Hanes diwydiant. Diolch i'r cystadleuwyr am berfformio. Cyn rhoi'r canlyniad i chi, dwi am ddweud ychydig am y gystadleuaeth. Roedd y safon yn uchel iawn, gyda chanu tlysach nag ydw i wedi clywed am amser hir. Roedd hi'n braf gweld y gwisgoedd traddodiadol hyfryd, ac yn bwysicach, roedd hi'n fendigedig clywed y perfformwyr yn peintio lluniau efo'r geiriau. Dwi'n siŵr fod rhai o gantorion enwoca'r byd yn mynd i ddod o'r crew yma heddiw. Yn olaf, diolch i'n cyfeilydd. Mae eich gwaith yn anoddach o lawer na fy ngwaith i. A dyma'r canlyniadau. Yn drydydd, mae Osian Llyr. Yn ail, Mair Owen. Ac yn gyntaf, mae Alaw Grug.